كي دايرين لاباس عليكم؟ تنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. جيت اليوم ان شاء الله نقدم معكم واحد الحلوه في العيد، وتنقول لكم مبروك عواشركم وعيد سعيد مبارك، وان شاء الله يدخل عليكم بالصحه وبالهنا باش ما تمنيتو. دونك فوالا جيت نقدم معكم واحد الحلوه، يعني عندي واحد لاباط وغنشكل فيها، تقدروا تشكلوا فيها 4 حتى 5 حتى 6 الاشكال يعني كيما بغيتو. دونك فوالا ان شاء الله نقدمها معكم. عندي هنايا 500 غرام ديال الطحين، عندي هنايا نص معلقه ديال الملحه، عندي هنايا 156 مليلتر ديال الماء زهر و 150 غرام ديال الزبده. Donc voilà. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien aujourd'hui. Je vous souhaite un très bon Eid, Inch'Allah, que ça rentre pour vous que de bonheur, tout ce que vous souhaitez. Donc voilà, je viens aujourd'hui vous présenter un gâteau marocain pour la Eid. Donc voilà, là on a 500 g de farine, là j'ai une petite cuillère de sel, j'ai 165 ml de fleur d'oranger et 150 g de beurre. Donc bismillah, حنايا نبداو. نديرو الطحين، ملحه. Donc on va mettre la farine, du sel, on va mettre le beurre, donc il faut que ça rentre bien dans la farine. نحاول ندخلو هاد الزبده ديالنا مزيان في الطحين. sur la table. غنبداو نخدموها في الطابله ديالنا. دونك فوالا on va la travailler pendant 5 minutes. دونك كنخدموها هكايا مزيان، نعلقوها 5 دقائق. دونك كما تشوفوا العجينه تجي هكايا. دونك فوالا لا بات لا هي فريمون بيان صافي. دابا نديرو عليها البابي. دابا هي غادي نبداو ان شاء الله نديرو لا بات ديالنا، يعني عجينه ديال اللوز. غنديرو العجينه ديال اللوز. عندي هنايا هادو بجوج، عندي 750 غرام. انا شاريه هكايا ديجا مصابه مطحونه كلشي. هذه البودره ديال اللوز يعني مصابه مطحونه. وهنايا عندي 250 غرام ديال السكر كلاص، وعندي هنايا شويه ديال غوم ارابيك المسكه الحره، عندي غير معلقه صغيره غير شي شويه صافي. دونك لا on va préparer la pâte d'amande. Donc là j'ai 750 grammes de poudre d'amande, j'ai 250 grammes de sucre glace et une petite pincée voilà de gomme arabique. Donc là je vais commencer à mixer. دابا غنديرو في هادي باش نميكسيو مزيان داكشي. نديرو هكايا. دابا غنبداو نطحنو ديالنا هاد لاباط ديالنا، نطحنوها مزيان في الميكسور. لا غوم ارابيك المسكه الحره باش عاود ميكسيت هذا وصافي. هما اللي ما بغاش يميكسي ما يميكسيش على حسب السكر كلاص وصافي. Donc comme j'ai expliqué, donc moi c'est juste par rapport le sucre glace que je l'ai mixé et par rapport la gomme arabique. Sinon si vous voulez pas mixer, c'est pas un problème. Donc là je vais rajouter 200 grammes de beurre. عندي هنايا 200 غرام ديال الزبده. Et là je vais rajouter 3 à 4 cuillères de fleur d'oranger. وهنايا غادي نزيد 3 حتى 4 معالق ديال الماء زهر على حسب باش نجمعوا لاباط ديالنا. كما تشوفوا معايا انا بدلت هذا كثير حسن، حقاش بقيتها بهذاك بقات شكليه. دونك فوالا جو شانجي دوطخ بلا كوم سا سي ميو، كوم سا جو بو بيان ترافايي. ودابا هنايا عندي 3 معالق ديال الماء زهر، معالق كبار ديال الماء زهر. دونك لا جي 3 grandes cuillères de fleur d'oranger. Je mets 3. Donc voilà, notre pâte là c'est bon. Commence à bien. تشوفوا هاي لاباط ديالنا وجدات لينا صافي. دونك كما تشوفوا معايا دونك ها حنا سالينا دابايا. دونك هادي صافي كملنا لاباط ديالنا. دونك هنايا درت هاد لي بول هكايا، درت فيهم 16 غرام، وهادو درت فيهم 22 حقاش دابا هادا ندير فيهم كعب الغزال. دونك فوالا
وهادو غادي ندير فيهم هاد لي كورني حتى هما 22 غرام. هادو 22 غرام 22 غرام و 16 غرام. دونك هذا هو الماتيريال اللي محتاجه ان شاء الله. دونك فوالا كوم فويي. دونك là c'est bon, notre pâte c'est terminé. Donc là j'ai fait 16 grammes les boules comme ça là. Là j'ai fait 22 grammes et là aussi 22 grammes. Comme ça, on va faire, je vais essayer de faire 3 jusqu'à 4, on verra bien. Donc voilà, on a besoin de tout ce matériel. Donc là, on va commencer. Donc, on l'a fait à 4. Travailler petit à petit. نخدموهم بشوية بشوية. دونك كيما تشوفوا هادي. Voilà, on va commencer comme ça. On va faire comme ça là. Voilà, on rentre comme ça là. Ça. Voilà, comme ça. Vous pouvez voir, prendre ceci là, on va commencer à faire comme ça. Après ici on va mettre une amande ou ce que vous voulez. نديرو هنا واحد اللوزه من بعد وصافي. دونك فوالا. ما تقيسوهمش. فوالا خلينا غير هكايا. فوالا هيك كوم سا سي بون. Voilà, faire comme ça. Donc, pour faire ce que vous voulez, une perle ou des amandes, tout ce que vous voulez, voilà. Voyez comment ça fait? Voilà, ça fait comme une fleur. On va commencer à le passer. Là, faites attention, il faut bien appuyer là. Voilà, voyez, comme ça. Voilà. C'est comme ça. Donc كما تشوفوا معايا انا عاد كملت. دونك فوالا نتوما تشوفوا الاشكال درت هكا بعض الاشكال سميتو ها هما سي كوم سا. Donc voilà, comme vous voyez là. Donc j'ai fini maintenant, c'est bon. Par contre, on va le laisser toute la nuit. C'est-à-dire on va pas les cuire maintenant jusqu'à demain. Donc là, on va juste mettre un torchon. Je vais le mettre au four moi directement. Soit vous le mettez dans un endroit sec et vous le laissez toute la nuit jusqu'à demain. كما تشوفوا معايا دابا ندير لهم واحد المنديل هكاك وعندهم في الفران نخشيهم ونحطهم شي بلاصه هكايا تكون بارده ونخليهم ان شاء الله حتى الغدا في الصباح وعاد غنبداو ان شاء الله نطيبوهم وان شاء الله نوريكم. دونك كيما تشوفوا معنا دابايا
غناخذ واحد الكوردون هادي ونديروها هنايا تقيبات في هاد ها هو كما تشوفوا نديرو هكايا avec un cure-dent. On va prendre un cure-dent, on va essayer de faire comme ça pour pas qu'il se casse, voyez, juste quelques-unes comme ça là. Voyez, j'ai laissé toute la nuit, hein, mais vraiment toute la nuit j'ai laissé. Regardez comment il est devenu dur maintenant. Enfin pas dur, mais il est devenu sèche, je veux dire. Voilà, il est sec là. Donc maintenant c'est bon, on peut le cuire. Donc voilà, vous faites que comme ça du cure-dent, juste quelques-unes, c'est bon. كما تشوفوا معايا راه خليتو ديالها كامله بايت. دونك ها هو نشف لينا، يعني تديروا غير تقيبات هكايا باش ما يتهرس ليناش. فوالا دونك جو في كونتينيو ا فير. دونك حتى هادو ميم سالا اوسي جو زي في جوست vous mettez 2 ou 3 با بلوس. حتى هادو درت ليهم داك التقيبات وصافي. دونك دابا غادي نديرهم في الفور، ندير لهم يطيبوا. Donc comme vous pouvez voir là, donc je le mets en bas, ça chauffe là, ça commence à chauffer, donc je le mets en bas là. Et donc voilà, là je vais laisser pendant à peu près 20 minutes jusqu'à 25 minutes. Je vais mettre entre 20 minutes à 25 minutes de cuisson. Je le mets à 180. Donc voilà, je vais mettre un cuir en bas pendant 20 à 25 minutes. Après je vais mettre en haut pendant 5 minutes, pas plus. Donc كما تشوفوا معايا انا درتو غير لتحت يسخن باش يطيبنا من التحت ما بين 20 دقيقه حتى 25 دقيقه، ومن بعد غادي نطلعو الفوق 5 دقائق غير الفوق ودرتو على 180 درجه. Donc maintenant on va faire un nappage. Donc on va faire 120 grammes de l'eau. On va faire 50 grammes de sucre glace. On va tout mettre ensemble. Et on va faire une cuillère de maïzena, une petite cuillère qu'elle vaut à peu près 7 grammes. Voilà. Et après on va faire le sucre vanille. Si vous n'en avez pas, c'est pas grave. كما تشوفوا معايا درت الماء، درت 120 غرام ديال الماء، درت 50 غرام ديال سكر كلاص، ودرت 7 غرام ديال مايزينا، ودرت هاد الساشي ديال السكر فاني باش يعطينا لوكو. صافي هذا هو الناباج اللي غنديرو به ان شاء الله الكاطو ديالنا. C'est avec ça qu'on va commencer à faire notre gâteau. Donc là, je vais bien mélanger. Par contre, il faut pas arrêter de mélanger, il faut bien mélanger. Donc كما تشوفوا معايا هو سخون، خصكم ديروا له سخونه ما يكونش بارد. بون الحلوى راه بارده، باغ كونطخ الحلوى خصكم تخليوها تبرد مزيان عاد ديروا هذا. Donc il faut vraiment laisser, voyez là, bon j'ai laissé un peu trop cuit même. Donc là ça va, bon là ça va, c'est très bien comme ça. Donc il faut les laisser toute la nuit, vraiment toute la nuit. À lendemain il faut la cuire. Donc voilà, je fais comme ça en fait. Juste je passe, juste pour la brillance, hein, pour que ça fasse joli. Donc voilà, عندي اللوز هنايا مهرمش. Donc là on va faire comme ça. J'ai déjà les amandes concassées. Donc voilà, on va faire comme ça pour la déco. Après chacun son choix, si vous le laissez normal, vous laissez normal. Voilà, chacun fait son choix. Si vous voulez mettre les amandes, vous mettez, sinon si vous voulez pas, ben c'est pas grave. كيما بغيتو كيما تنقولوا، بغيتو ديروا فيهم هادو ديروا فيهم، ما بغيتوش خليهم هكايا. فوالا. دونك فوالا كيما تشوفوا معايا حنا الحلوه ديالنا كملناها، تتجي رائعه. وشوفوا كي تجي في هذا الشكل. ها نتوما درت هذا الشكل ديال الكورني، درت هذا الشكل هذا حتى هما شوف كي تيجيو، يعني تيبقاو نقاش فيهم وتيبقى كلشي ما تخافوش. درت هاد ديال الوريضه وعاوتاني هذا، ها هما هاد لي كعب الغزال حتى هو شي غزال هكايا. وهانتوما هاد الشكيلات هادو ما ديروهمش ما طيبوهمش بزاف، هما تيجيو شويه هكايا بودود وشويه انا شويه تحمرتهم صافي ماشي مشكل. دونك فوالا هادو هما يعني الحلوه ديالنا ان شاء الله في العيد، وتنتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. تنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وتنقول لكم عاوتاني مبروك عواشركم وعيدكم مبارك سعيد، وتعيدوا بالصحه وبالهنا وباش ما تمنيتوا، وان شاء الله يا ربي يحيد علينا هذا الوباء هذا ونشوفوا العائله ديالنا. وصراحه توحشناهم وكلشي يعني ضروري.
دونك فوالا مبروك عباشركم تنقول لكم شكرا لكم بزاف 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 ودعموني وتنتمنى ان شاء الله دير لي دي بو كومونتير ودير لايك ودي زابوني تنقول لكم شكرا مع السلامه. Donc voilà les amis, comme vous voyez, voilà mon gâteau de l'Aïd, Inch'Allah. Donc c'est bientôt. Donc voilà, j'ai préparé quelques gâteaux là. Donc j'ai fait une seule pâte, donc j'ai essayé de faire un peu, ouais, là les cornets là, comme ça en fleurs et tout ça là. J'ai fait comme ça aussi en lune. Donc voilà, j'espère que ça vous a plu cette vidéo. J'espère que vous allez l'essayer. Et je vous remercie beaucoup, beaucoup, beaucoup. Je vous dis, Inch'Allah, Eid Mubarak Saïd, que Inch'Allah, que Dieu vous souhaite que de bonheur. Et je vous dis à très, très, très bientôt. Au revoir, merci.